no moichano monene ime ye kenyoro kia Gikongo ASE sub-county ye Etago nyuma y'omusubati Oyomo gosiria obogima bwaye ase chinchera chiobotutukano. Mbuya mono omwancho omorigereri naende nakwariganirie eriokonyora mang'ana maya buna gwateka korwa emesa yaito y'oboraria. Musubati Oyomo ase erieta Linet Mbone Ongesa oyo ogotebekana koba omotureti gose omorai ase ekenyoro kia Gikongo egotoka ime ya Nyabiosi sublocation location ya Getenga ase sub-county ya Etago Kisii county ime yebunge ya South Mugirango nigo asireti obogima bwaye ase chinchera chiobotutukano nigo mobero oyo toka imambia kobutoira omotwe ime ase enyomba yaye koreng'ana nobotuki twakora na gose korigereria ayaragenderete ase enyomba eyo nigo ekworokia ng'a abo bakageire komoita nyagosira nigo bamonyorete gakorosia endagera batarachia komoita koreng'ana na echibi chiaye chire mokorora ase chitv chiaino nigo ekworokia ng'a nyagosira niga arenge kobanga gose korosia endagera nyuma amakweri ataramonyora chingaki echo. Abanyanyimbo korwa ensemo y'Etago gose egetaseni y'Etago bakorwa na ASE nigo batarera ensemo eyio na korora ng'a naki amang'ana are nerio na gochakia obotuki kegima eriokomanya gose kosokia oboene ng'a ninki kerete eng'ana eyio gokoreka. Abanyakenyoro ase ensemo eyio barure ogokura kwabo gochia ase eserikari eriokobaenekeria oborendi boisaine.